Наркотик саракансемпе кӗрешес ыйтусене правительство ҫуртӗнчи ларура сӳтсе яврӗҫ. Юлашки 9 уйӑхра республикӑра 700 ытла преступлени тупса палӑртнӑ. Ытларах наркӑмӑша ушкӑнпа пухӑнса халӑхра салатни сисӗнет. Прокуратура йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн 30 ытла сайт ӗҫне чарса лартнӑ. Хӑрушлӑх ушкӑнӗнче шкул ачисемпе студентсем пулни кулянтарать. Регионти наркологи служби 200 ытла ҫул ҫитмен ачана шута илнӗ. Вӗсем эрех-сӑра наркӑмӑш тутанса пӑхнине ҫирӗплетнӗ. Республикӑн вӗрентӳ министрӗ Александр Иванов хӑш-пӗр ачасене ҫирӗп тӗрӗслев витӗр кӑларма тивнине, ятарлӑ ушкӑна кӗртсе профилактика ӗҫӗсем туса пынине каларӗ. Усал хутӑшпа алхасакансене волонтерсем те пулӑшаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑксен наркӑмӑшсемпе алхасма вӑхӑт пулмалла мар терӗ. Аслисен ҫакна ҫивӗч тӗрӗслесе тӑмалла, тимлӗхе ҫухатма юрамасть. Ҫамрӑксене спорта явӑҫтармалла, вӗрентӳ учрежденийӗсенче кружоксем ытларах пулмалла, палӑртрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.